Pritiskaj! Ajde. Punimo Deda Mraza. Punimo Deda Mraza. Napuni sa dva. Gledaj ga. Vaše neki utisci kao Deda Mraza ovo. Biće opštenarodno veselje. Twice shy, I keep my distance, but you still catch my eye. Tell me, baby, do you recognize me? Well, it's been a year, it doesn't surprise me. Merry Christmas. I wrapped it up and sent it with a note saying I love you, I'm in there. Now I know what a fool I feel, but if you kiss me now, I know you fool me again. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I give it to someone special. Pozdrav svim ljubiteljima Airsofta. Gledate kadrove iz igre posvećenoj Novoj godini. Pored dve frakcije, na terenu je i Deda Mraz igrač. Pored redovnih zadataka, bilo je potrebno pogoditi i Deda Mraza na određeno mesto. Posle tog pogotka od Deda Mraza se dobija određeni rekvizit koji se sakuplja. Hit, bravo. Ho, ho, ho. Njima je fetiš da ja pucam. Ho, ho, ho. Abrakadabra, kurva! Where the treetops glisten and now Ja me pogodio. Loco me pogodio. to hear rebels and the Samo jedan ukras. Ho, ho, ho. Samo jedan. Samo jedan. With every Christmas card I write. May those days, may your days, may your days be merry and bright. Da pucam. Rado ti pušam. Ho, ho, ho. Jeste pogodio? Ho, ho, ho. Čeo si zapao, vrati se. Vrati nazad.
Pogođen, vrati ga nazad. Evo ga Irvas. Ho, ho, ho. Ti si mai pratio. Jebeno što kad mi se zalepi za ovaj dom ne čujem. Ho, ho, ho. Neću da sam opet. Moderator, moderator. Ho, ho, ho. Neću, ne boj se. Sad sam ljudi pištolj pošto mi je prazan. Ne, neću. Šta? Nego, ja što moram ići u krug, stalno mi je neko blizu, razumeš? Ho, ho, ho. Jel da pucam? Jel da pucam? Keep the change, you filthy animal. Ho, ho, ho. Ho, ho, ho. Samo lagano. Svaka čast, svaka čast. Ho, ho, ho. Niko nije uzeo ukrao da znate. Ho, ho, ho. Vidi Irvas što beži. Ništa tu. Neću pustiti da je trek igraj. Ne pomažeš igračima kad mene sad pogodiš, jer ja onda pucam na vašu frakciju. Ho, ho, ho. Pazi bilo da je višao. Da sam teći. Ti si prvi.
ho, ho. Support reach. Pogođen, pogođen. Samo lagano, ok. Sad idem kontra od vas, razumeš? Ne diram, brate, pucati u leđa. Vidi, dok god pucati u leđa, ja se okrećem protiv vas. Ho, ho, ho. Nisam htio. Jesi. Ne, gdje ćeš biti pogođena, tamo. Gdje je pošao? Jeste pogodio? Sad jesam. Šta bi? A? Pucam. Izvinjaj sam u ruku. Support reach. Ho, ho, ho. Ho, ho. Uđi kod mene. Pa zato sam ušao. Ja sam u stekanje bio. Nema i fora što trčao kod mene. Nema to. Support reach. Zato pričam, brate, kogod sam Better ja watch dođem kod out. vas. You better not cry. Better not pout. I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. He's making a list and checking it twice. Gonna find out who's naughty and nice. Santa Samo Claus se is sam krenuo na coming sporta stranu i ti si sjebeš. to Ho, town. ho, ho. He sees you when you're sleeping. Da te He pomirim. knows when Ne može da bi ništa you're da awake. radim. He knows if you've been bad or good, so be good, for goodness sake. Oh, you better watch out, you better not cry, better not pout, I'm Pogođen. telling you why. Santa da si ti Claus pogođen. is coming to town. Free gifts for you. For Ho, ho, ho. Buraz, od sve zaštite pogodio si me, brate, tašu između ovoga sad. Ne, nisam treba se gađam u zidu, Better ti not izađeš. cry, better not pout, I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. Oh yeah! Checking it twice. Srećna nova godina i predstojeći božićni praznici.
Vidimo se. into town. He sees you when you're sleeping. He knows when you're awake. He knows if you've been bad or good, so be good for goodness sake. Oh, you better watch out, better not cry, better not pout. I'm telling you why. Santa Claus is coming to town.